Ufff Nacciali mortaci o burnieri iBak! Noi scherzo, abilizzo No, raga, burniamo per Thermite Thermite so in attacco Thermite io avrei bannato i ban vado a dare qualcosa che c'ho una sete tremenda pure io salve perchè i ban è solo per sotto per Mike anche per Bottino potevi bannare Thatcher e usavi Kaid su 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 no giacca però se banni Thatcher così Kaid pure è difficile da togliere ma dai mo ci bannano 100 100 raga bandit sicuro come alla morte no che coglioni che coglioni noi clash raga che non ci serve un cazzo che coglioni cioè mamma mia gran giocata 200 IQ ci pensi però 200 IQ che passano ci pensi ebad brutale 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 ti metti lì col titan coda toto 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 ogni Iq che passa tanto entrano tutti i colpi No con il titan di Di bio 4 spara I missili nucleari Ti ammazza in un colpo Raga posso prendere i pulse? Grazie Io non ho sentito la risposta Grazie Vabbè io vado a difendere la botola ragaz Vabbè Seba ti devo far vedere il mio cappellino Che c'ho su cavera Qualcosa mi dice che sarà Twitch Prime Ma cosa? Non c'ho manco Twitch Twitch Prime non ce l'ho Assolutamente Ma è vero tu non ce l'hai Tu te lo compravi Te lo regalavano anzi Che culo Il cosa a caso Difendete le bombe Non ti piace il mio cappellino Vabbè Che culo Vabbè Ciao Vada a fare i botole Ciao puzzone Per sbaglio Spento le cuffie Noo Il mongoloide Non gli sparare però Da un di merda Ma tra l'altro Seba No è classico Tra l'altro Seba Era pure cavera pro league Però non te ne si è accorto Su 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 Dai Mi mancano due Al platino Su così poi smetto di giocare Su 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 Loro non attaccano No botola Regà occhio No Occhio garage Si attaccano l'ultimo piano Regà Mi hanno aperto la botola a me Oh stanno al cantiere Regà Ok sta C'è uno finestra a botola No Twitch Regà Twitch 25 di vita Al cantiere Due le ho fatte No a cantiere Quella sotto Quella sotto Dove sta la botola Cantiere sotto Ma vabbè Pulse Aiuto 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 Dietro Dietro Twitch Ora si butta Se fate No Morta Ibana Però non l'ho uccisa io Devo ricaricare Ultimo attaccante Rimando di vita Non è il cadavere di Jäger Mi sono cagato sotto Che fai dal mio cadavere Devo capire Dov'è Ok Allora torno dentro anch'io No Metti in questo qua Mi metti la caramella Ma che bella Vabbè Vabbè A cule i brutti Cale Normali Fai il giro Fai il giro Fai il giro Facca Fai il giro Occhio però Va vai vai Sbrigati E da sepa Sbrigati Siamo a 15 secondi C'è il disinnesco Il tempo scade tra 10 secondi Vai Alf Ancora 5 secondi Disinnescatore in campo Disinnescatore individuato Distruggetelo Buono Innescatore neutralizzato dagli alleati Missione compiuta Bello Non mi frega niente Bravo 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 Raga uno col banditrick potente Sempre su sebo Io ti prendo il castle Così ti copro La finestra Ah ti prendi il castle Come scusi Vi abbandono in questa partita Raga No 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 Mira no mira no Mira no Mira no Ma che fai Te vado a lasciare la cacca No E vai Si alibi Va bene Guarda come piange brutto Raga Non si passa Buchi di merda Bucca bucca Ora si Ora si passa Lo faccio un poco qua Siamo a 10 secondi Ho rinforzato la parete Ancora 5 secondi Non hai rinforzato la parete qua Fuck La posizione delle bombe La posizione delle bombe è sicura Dispositivo ok Seba sei completamente chiuso di questa parte Cioè Io faccio un buco qua Dove Oh mamma Non lo metto Sotto dove Ok Sì Madonna che paura Sleggi il magazzino Con tu Dall'angoletto sta merda Famo una cosa Qua chiudo proprio onda Ma non chiudi per là però Chiudi da quell'altra parte Eh però ho paura Sì Sì Cioè vai te Buono La squadra d'attacco ha trovato una bomba Ho pure colpito Cazzo è back morto Ci sta Twitch oppure Guarda Uno qua scade Ultimo nemico rimasto Bravo no Twitch a cantiere Bravo Oh yeah boy Oh yeah boy Mi so cagato sotto Ma seriamente mi so cagato sotto Porco tu che paura Stavo nell'angoletto con la merda Nell'angoletto mi ha fatto E l'ho morto Cioè Soprò così E l'ho me Eh raga Dica eh Se la vede uno con la cam rinforzata O un maestro addirittura La prendo io la cam rinforzata Perfetto fermi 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 Prendo felice ma sto Maestro No lo so Era tale Vado il maestro Volevo Jäger Jäger anche Jäger Vigile con la telecamera Che tra l'altro anche Jäger C'ha la telecamera adesso Non ha più lo scudo Vabbè però Jäger senza filo spinato A fine fase droni La metti qua Jäger senza filo E come Come se Se Raga barricate Barricate che ha sbagliato il buco Lesion Barricate L'ho fatto vicino alla finestra Tanto Ma non c'è un mire Aia E dai Senza parole Baglio è barricato vero? Sì Sì Secondo me si è offeso perché gli è barricato il muro Ah ho capito ma non è che non mi ha sparato C'è mi ha sparato per il drone Facci sua Che bimbo Ah vabbè scialla però Che palle Alfa stai tu lì Ti trovo Hai messo la gamma onda? Sì Rip Ho aperto questa finestra Mi dice quando entrano C'è Sledge a garage Morto Sledge No ma porco tu non si vede questa Di più fuori alle finestre E colpo in testa Zofia rega l'avete visto? E' inesistente Ma che botta Missione fallita Ma se lo vado a insultare in certi giorni Ma dai ma quando l'ha preso Ma che diciamo puttanate per dio Cominciamo con sto gioco Cominciamo Che stanno sopra Sto ricaricando Ma intanto cambia quelle cose Poi dopo Ma perché avete Abbiamo lasciato i ban a questa Ma dove stanno? Sopra Mi sa che stanno in camera da letto Certo Arriva arriva Fatta io la botola Sono pompa Twitch se puoi No rega non avete capito come son morto Va bene così Basta Basta Gioco del merda Nuovo caricatore Bello onda Ah non devi venire da me Dalla tizia Da Ibana che vuole Aiuto Tuo sostegno A me non è Hai trovato una bomba Ma bagno uno Bagno lì Bravissimo Noo Seba È la scale Lì sono in bagno Vai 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 Scendo No ma porco Dio Non si sentono Lì Che era Lì Ai server Esatto Lì seba Con la stanza All'asta Lascio No guarda Non lo so Si quello Come cacchio La chiami con la stanza Seba in realtà Ne ho sentito una testa Però non ti voglio dire Non è server quella Non mi ricordo I nuovi Corco due Non è più in bagno Comunque è appena morto Scala Lo sapevo Sentito Sinistra In pala Sinistra Sta plantando eh Buono buono Planti planti Bell'ho giocato Ultimo uomo Per la squadra alleata Amico Bravo Ok ho il drone Posso vedere C'è il drone pure lui E' il suo Ma dà le tracks Mi aiutano Sta arrivando a quella parte Lo sai No smesso Smesso GG Bravo Vabbè questo è giocato bene Qua Oddio Sassi Da spiegazione Regà No Guarda mi spacco La testa contro il muro Comunque questo fa No Atroca Pagliazzo del diseserver Qua Ma Mi ha rotto il drone Cambio caricatore Ah la botola Non sprecate niente Ve la faccio io Io c'ho il pompa Che figa Hanno giunto i colpi per buck Che è successo? Io Botolina aperta Sto facendo il banditrick Sta facendo il banditrick Nessuna Nessuna Nessuno Vai scendi Gio Scendi Ho dronato io Datti fuoco Non muoio Eh costruzioni Nessuno Vai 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 Andiamo liberi Gio Poi certo Dopo Sto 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 No Dietro la bomba Porco Non si vedono Però questo qua Crea un pitturo di coglioni La B C'è Jäger Oh Gio Gio Non ce lo dico Eh sono morto Guardatemi il drone Eh appunto Guardatemi il drone Copritemi Ricarico Dio porco Dio porco Ci sono io sul drone Guardatelo eh C'è un animale in headgrid Ce li avverto eh Eh è un figlio di troia Non è un animale Non è un animale Ok l'esplosione Hai visto? Hai visto il disinnescatore No a me mi fa di primo Però Ah c'è Occhio Calma onda Stava in garage comunque Sta qua Te lo spotto Nooo Qua ma dove Ma dove dai Stavo ancora là Regà Ma sputtatelo però Che sembra Eh non si vede No non abbiamo droni Il drone c'aveva un'angolazione particolare Ma non copriva sta zona Eh ma ditelo Che stai spostato però Cavo lì Pensavo che stavo ancora là Eh non lo sappiamo Ma come no Stavo da guardare il drone Stavo a giocare a Fortnite Quindi basta Eh gioco sempre a Fortnite Quindi se non me incazzo io Ah manca a me Ho le telecamere e me muoiono In compenso Dove hai Bana? A proposito Attenti al pulse Guarda come Bana salta dal pulse Non è capito niente Che la copro Magazzino vuoto Sì sì Ok Quali scale Ah ok Ma l'ho sputtato Una po' da Ragazzi Quanti era quotato Succede se raga Ma quanto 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 Ma perché c'è Baccaferno Devi recuperare il disinnessatore Ragazzi Non muore Ciao ragazzi Tutti morti Tutti morti Perché Jäger non muore Ma va Immagini Fernand Bowne Vero? Sì Lo so Lo so che non muore Da un po' Ok Jäger eh Jäger fa morti Uno di vita Uno di vita Ma tanto si è fatto curare Senza parole Scucciamelo Abbiamo il disinnescatore Sta sotto Sta sotto Sta sotto Lo so Non mi dovevo far sentire Ma sono andato in prefire Ragazzi Mi ha fatto bene Non so Sarà sicuro Scudo ti voglio Destra No perché è morta Come un idiota Gli ha detto Di arrampicarsi E niente Rischio Meglio però Seba Seba Fa un diversivo Cazzo dura Alla dietro Ultimo uomo Per la squadra alleata Tras up Stai Zitti Dov'è? Non bomba B Quindi non lo so Bomba B No no Corri tu io A scale A scale Printo plant Tutto a destra Tutto a destra Lo di pusha Pushatelo Pushatelo Lo di pusha Mamma mia Che bello È full team raga Mamma mia All'ultimo secondo Abbiamo vinto Che palle Fiii puttana E alf Sta partita Carica Che palle Che palle Sb Q Qual